зэкъуэчауэ псор зэкъуэувэжын щхьэкӏэ фӏыуэ зэрыщӏэу щытын хуейщ. Культурэкӏэ узэрыщӏэным нэхъыфӏ сыт щыӏэ? А гупсысэр къыщӏигъэбыду Истамбыл щыщ адыгэ дизайнер Бещто Зэки и гъэлъэгъуэныгъэ Налщыч щекӏуэкӏат. Абы теухуауэ тщӏа нэтынхэр флъагъужауэ дыщогугъ. Зэки кӏэщӏу иужь иту хэкурысхэм гъэлъэгъуэныгъэкӏэ яхуэупсащ Иорданым щыщ дизайнер Къэрэгъул Зейнэ. Хэкум теухуа пщӏыхьхэр. Аращ Сэралъп Мадинэ и арт-центрым зыщызыуфэбгъуа гъэлъэгъуэныгъэм фӏэщыгъэ хуащӏар. Зенаб, Тхьэм фӏыкӏэ укъригъэблэгъэж. Нобэ Зенаб и лэжьыгъэм дежым дызэплъхэр художник цӏэрыӏуэм и лэжьыгъэу жыпӏэ хъуну. Допустим, Зенаб зэрылажьэ ӏуэхугъуэр искусствэм и хабзэкӏэ, искусствэм теухуауэ, зэманым теухуауэ, постмодерн ӏуэхугъуэм теухуауэ стиль, течение хуэдэу, ауэдэу щыӏэ лэжьыгъэхэр, ауэдэу щыӏэ направлениехэр къещтэр аби, абыхэм я культурнэ кодхэмкӏэ ириджэгуурэ, щыӏэ защӏэм щымыӏэ гуэрхэр къыхищӏыкӏыу ауэдэ зыгуэр ещӏ Зенаб. Аращи, ауэдэ ӏуэхугъуэхэр иджыпсту мыбдежым къигъэлъагъуэр адыгэм теухуа хуэдэу щытщ, ауэ Фейсбуккӏэ, Инстаграмкӏэ зыгуэркӏэ ущеплъым дей мыбы и лэжьыгъэхэр езы хьэрыпым и миниатюрэм куэдкӏэ зэрыпыщӏари болъагъу. Ауэдэу иджыпсту мыбы ищӏ лэжьыгъэхэр уегупсыс нэужь, нобэ Зенаб дэнэ дей щылажьэми, дэнэ лъэныкъуэкӏэ и лъэр имыунэтӏу щытми, лъэпкъи, къэралыгъуи, культурэшхуэ щыӏэхэми а лъэныкъуэмкӏэ иунэтӏу щытым, абыхэми ей Зенаб, абыхэм ей художник хъункӏэ хъуну щытщ, ауэдэ лъэкӏыныгъэ иӏэщ. Мы къригъэжьа ӏуэхугъуэм ауэдэ лъэкӏыныгъэ кърет. Псалъэм щхьэкӏэ, Китайм лъэныкъуэкӏэ зигъазэу, Китайхэм я художникхэм ещхьу-щэ, а мы иджыпстум зэрищӏхэм ещхьырабзэу, а микстхэр зыхилъхьэ зыхихыурэ, ауэдэу ириджэгурэ, иджы ауэдэу уриджэгуныр езыр тыншым, щхьэ жыпӏэу щытым, ауэдэу уджэгун щхьэкӏэ а культурэр фӏыуэ пщӏэн хуей, Китайм и культурэр фӏыуэ пщӏэн хуей, Японием и культурэр фӏыуэ пщӏэн хуей, Индием и культурэр фӏыуэ пщӏэн хуей, Африкэм и культурэр фӏыуэ пщӏэн хуей, миниатюрэ, Средний Азием и культурэр фӏыуэ пщӏэн хуей. Ахэр фӏыуэ зэрищӏэм ипкъ иткӏэ хуиту ӏэбэу, хуиту зыхуей хьэпшыпыр къищтэу, зыхуей теплъэгъуэр къищтэу, уеблэмэ ар щримыкъум дей фотографиехэр къищтэу, щримыкъум дей езыр ӏэкӏэ хэӏэбэжу, ауэдурэ лажьэуращи, абы и лъэныкъуэкӏэ дэнэ къэрал кӏуэми-щэ, абы я лэжьыгъэ хуэдэу зыгуэр хуэщӏыну апхуэдэ ӏэщӏагъэ, апхуэдэ лъэныкъуэ ӏэщӏагъэ ӏуэхугъуэ къыхихащ иджыпсту. Апхуэдэ лъэныкъуэ къыхихащ, апхуэдэ лъэныкъуэ къигъуэтащ жыпӏэ хъуну, е езым къигъуэта. Апхуэдэу гъэщӏэгъуэнщ мыбы и ӏуэхугъуэри. Сэ сымылъагъуну щытми, моуэ илъэсищэхэм нэблэгъауэ, илъэсищэхэм нэблэгъауэ, мыбы апхуэдэурэ дэнэ щӏыпӏэ кӏуэми, а щӏыпӏэ здэкӏуэм елъытауэ, а культурэ здэкӏуэм елъытауэ ириджэгурэ зэхуихьэса зы выставкэшхуэ, зы экзибинышхуэ хуэдэу илъэсищэ щыхъуам дей ищӏауэ зы нэкӏэ сыкъыфхукъуэплъыжарэт жызоӏэ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Она хочет в первую очередь поблагодарить всех, кто пришел, кто нашел время для этого события. Тхьэм фигъэпсэу вжызоӏэ, нобэ зи зэман зыгъэкӏуэду мыбдеж кърихьэлӏауэ хъуам. Щхьэхуэу и цӏэр къисӏуэну сыхуейт къару куэд тригъэкӏуадэу нобэрей зэӏущӏэр къызэзыгъэпэща Сэралъп Мадинэ. Иджыри жьыщхьэ махуэ фыхъу яжызоӏэ ди тхьэмадэхэм. Хъуэпсапӏэу сиӏащ си хэку къэзгъэзэжу мыпхуэдэ гъэлъэгъуэныгъэ утыку исхьэну, си лъэпкъэгъухэм гурылъ-гурыщӏэхэмкӏэ садэгуэшэну. Ар къызэрызэхъулӏам сыщогуфӏыкӏ, псоми Тхьэр арэзы къыфхухъу, фыпсэу, фытхъэж. Чтобы показать и чтобы поделиться своими работами с людьми со своей родины. Ну, во-первых, я очень рад сегодня присутствовать здесь и поприветствовать нашу талантливую соотечественницу. И, в принципе, название «Сны о Черкесии» говорит о многом. Видимо, генетически через века и через многие годы свою любовь к, своей, к своему народу она пронесла и проживая, и родясь, даже родившись в другой стране. И вот эти картины, которые сегодня мы видим, То ли она действительно... Си гуапэу сыкърихьэлӏащ нобэрей зэхыхьэм. Адыгэ хэкум теухуа пщӏыхьхэр жыхуиӏэ фӏэщыгъэм куэд къеӏуатэ. Зейнэ хамэ къэралым къыщалъхуами, лъым хэту жыхуаӏэм хуэдэу и хэку, и лъэпкъ теухуауэ гупсысэ куэд пкърытщ. Нобэ дызэплъа сурэтхэр Зейнэ пэж дыдэу пщӏыхьэпӏэкӏэ илъэгъуауэ къыщӏэкӏынщ. Гъуазджэм и къарур къигъэсэбэпкӏэрэ ахэр дэри дигъэлъэгъуащ. Зейнэ и лэжьыгъэхэр зыхуэдэр япэ дыдэу жытӏэну ӏэмал дгъуэтащи, ди насыпщ. Дауикӏ, Црым Руслан хуэдэ ӏэрсэрыжьхэм ещхьу дыпсэлъэфынкъым, ауэ ди лъэпкъэгъухэм ӏэдакъэщӏэкӏ ялъэгъуахэр ягу зэрыдыхьар зэхызощӏэ. Ипэкӏэ Руслан зэрыжиӏащи, дунейм лъэпкъ куэд тетщ. Щӏэщыгъуэу зыгуэр пщӏыныр гугъущэщ. Ауэ тхьэмадэм гу зэрылъитащи, Къэрэгъул Зейнэ езым и лъагъукӏэ гуэр иӏэжу щытщ. Культурэ зэмылӏэужьыгъуэу щыӏэр къэплъытэмэ, абы дяпэкӏи куэд хуэщӏэнущ. Нобэ адыгэхэм утепсэлъыхь мэхъу, пщэдей къуэкӏыпӏэмкӏэ щыӏэ лъэпкъхэм гу ялъыботэ, пщэдеймыщэ Африкэмкӏэ зыбогъазэ. Зейнэ и ныбжькӏэ щӏалэщ. Аращи, шэч къызытомыхьэнщ, абы иджыри и цӏэр ину куэдрэ зэрыӏунур. Тхьэм дяпэкӏэ къыпхузэпищэ, Зейнэ. Уи гъэлъэгъуэныгъэ куэд ди нэгу щӏэкӏыну сохъуахъуэ. Хэкум къыщынэмыщӏауэ нэгъуэщӏ къэралхэм уи ӏуэхущӏафэхэмкӏэ укъыщацӏыхуну догугъэ. Азия, Африка. То есть, учитывая ее юный возраст, мы уверены, что через несколько лет с такой перспективой мы еще увидим не одну очень достойную выставку. Я искренне хочу от всех, и от себя, и от всех нас пожелать ей удачи в, этом своей, в этой очень своей интересной работе. И очень надеемся, что она еще не раз будет возвращаться и радовать нас своими успехами. Не только в Кабардино-Балкарии, но во всех уголках земного шара. Спасибо. Хъуапсэ и псэ кӏуэцӏым жи адыгэми, сэ къэсхъуэпсам и дахэр, мис мыпхуэдэу укъыхъурехьыр, укъыхъурехьыр, щӏы хъурейм укъыкӏэрыхъуэкӏыр уи насыпым зегъэужьын Тхьэм жиӏэ си псэм. Адэкӏэ псалъэмакъым къыпищащ Пиотровский Юрэ. Эрмитажым археологие ӏуэхухэмкӏэ и унафэщӏым и къуэдзэм зэрыжиӏамкӏэ, ар куэду щогуфӏыкӏ хэхэс адыгэхэр я хэку пыщӏэжа зэрыхъум. Пиотровскэм къызэрилъытэмкӏэ, абы иригуфӏэн хуейр езы адыгэм и закъуэкъым, атӏэ Урысейм ису хъуари щыгуфӏыкӏыпхъэщ. Сурэтыщӏ цӏэрыӏуэ Бгъэжьнокъуэ Заурбэч къызэрыхигъэщамкӏэ, артистым, дизайнерым зыми игу къэмыкӏ, и нэгу къыщӏэмыхьэ гуэрщ и ӏэдакъэ къыщӏэкӏын хуейр. Зейнэ ищӏар зыми ещхькъым, жи Бгъэжьнокъуэм. Игурэ и псэрэ зэуӏуу зэрызэдэлэжьар наӏуэщ, дунейм къытехьар гъэщӏэгъуэнщ, гулъытэ къелэжь. Гъэлъэгъуэныгъэр къыщызэӏуахым Зейнэ тӏэкӏу дгъэуэршэрыну екӏуэлӏапӏэ щӏагъуэ дгъуэтакъым. Ауэ махуэ зыбжанэ дэкӏауэ тедгъэзэжри дыхуэзащ. Хэхэс пщащэр адыгэхэм ӏэщабэ-ӏущабэ зыхужаӏэм хуэдэщ. Щыпсалъэкӏэ и макъым зригъэӏэтыщэкъым, нэфӏэгуфӏэщ, адыгэ гъэсэныгъэ зэриӏэр зэхыбощӏэ. Си гуапэ япэ дыдэу жысӏэну, си гуапэ Астемир къызэрагъэблэгъа. Арати, сэ Иорданым сыщыщ сэ. Университетым Лондон сыщеджащ, бизнес администратор administration сыухащ. Абы нэужькӏэ ӏэщӏагъэр зэхуэдэкъым. Зэтехуэкъым, дауэ? Бизнесымрэ дизайнымрэ зыкӏи зэкӏуалӏэкъым. Илъэсипщӏ ипэ сыщӏедзащ сэ. Ухыхьа? Сыхыхьа, нтӏэ. Арати, япэ мыст painting сщӏати, села, картинхэр села. Тӏэкӏу нэужьри мыст мо digital art сыхехьа. Икӏи аращ. Коллаж. Коллажым тӏэ ухыхьа. Бизнес ӏэщӏагъэ зэбгъэгъуэту бизнесым ухуеджэу, итӏанэ артымкӏэ укъэкӏуэжа. Япэ сэ университетым сыхыхьам щыгъуэ сщӏэтэкъым сыт сыседжэну сщӏэтэкъым, апхуэдэу. Къыбгурымыӏуэу ущӏэтӏысхьа уздэкӏуэр? Икӏи си си унагъуэхэр артистхэр куэд щыӏэщ. Си анэ дэлъхури сурэтхэр ящӏрэ. Абы щхьа мыс тӏэкӏу-тӏэкӏурэ мыс абыхэм я гъуэгум. Утеува зыгуэр. Сызэреджамкӏэ, сызэрыщыгъуазэмкӏэ, newspaper жытӏэн, газетхэм къыхэпщӏыкӏыу, сыту, коллаж гуэрхэр пщӏыуэ, ауэдуи къебгъэжьа си гугъэ. Вот уи лэжьыгъэхэм япэу дауэ узэрыхыхьар мис ауэдэ коллаж ӏуэхухэм? Ар мысти. Сурэт нэгъуэщӏхэр different. Зэрымыщхьэрэ сурэтхэр иджы микс сощӏ. Зэрымыщхьу дыдэ, яни мыр Сальвадор Дали ей, адрейхэр architecture Китайм ей. Сэ сщӏэрэ зэмыщхьу дыдэ апхуэдэу микс сощӏ сэ. Зэмыщхьхэр зэбогъэзэгъ. Уэ езым жыпӏа Европэмкӏи уоӏэбэр, Европэ сурэтыщӏхэмкӏэ, артистхэмкӏэ, мыкӏэ уоплъри, иныкъуэхэм Иран хэту къыпщохъу, иныкъуэхэм Чайнэ хэтщ. Ар абыкӏэ пщӏэ жыпӏэну узыхуейр, Зейнэ, адыгэ культурэр. Адыгэ культурэмрэ адрей культурэхэмрэ зэрызэкӏуалӏэр, зэрызэпыщӏар, зы бзэ гуэр зэраӏэр къэбгъэлъэгъуэнура? Мы коллекшэным теухуауэ Сэ сызэрысцӏыкӏурэ си анэшхуэр, си адэшхуэр куэд къыджаӏэт хэкум теухуауэ. Ну, апхуэдэу хэку диӏэ, бгыми дахи, теплъэри дахэ дыдэ иджы нартым ӏуэрыӏуатэ хъыбар куэд къыджаӏэт. Иджы узэрыцӏыкӏурэ мыст imagination, ну, пщӏыхьэпӏэм хуэдэу. Нтӏэ, like I said, this collection, it's, it's inspired from my childhood since... Фи пащхьэ ислъхьа лэжьыгъэхэр къызыпкърыкӏар сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ къысхалъхьа зыгуэрщ. Ди нэхъыжьхэм хэкум, абы и дахагъэм теухуауэ къыджаӏэ зэпытт. Сигъэхъуапсэрэ сигъэгушхуу зы гупсысэ згъэтӏыгъуэт. А гупсысэр зытеухуар хэкум егъэщӏылӏауэ зыгуэр сщӏэнырат, ауэ си нэ къикӏ пэтми, сытегушхуэтэкъым. Адэжь щӏыналъэр сэркӏэ зыми пхуемыгъэпщэнт. Арати, сышынэрт, абы теухуауэ зыгуэр сщӏырэ къызэмыхъулӏэм жысӏэу. Къызэрысщыхъумкӏэ, гъэщӏэгъуэн гуэр хъуащ. Хъуэпсапӏэмрэ нахуапӏэмрэ я зэхуаку гъуэгуанэ гуэр дэлъти, аращ си лэжьыгъэр къыздыдэкӏар. Between the dream and reality there is a space and this is where these, these works came out from. Мис мо уздэӏэба адрей культурэхэм, Европэмкӏэ щыӏэм, Китаймкӏэ щыӏэхэм сыткӏэ дарещхь, сыткӏэ дакъыщхьэщыкӏрэ? Well, basically, there's a lot in common that I find between European culture and Circassian culture, for example. Европэмрэ адыгэмрэ культурэ и лъэныкъуэкӏэ куэдкӏэ зэтехуэу фэ изоплъ. Уеблэмэ хамэ культурэхэм я зы ӏыхьэ гуэрхэр къэзгъэсэбэпкӏэрэ, къыдэзгъэзэгъкӏэрэ сызыхуей гупсысэхэр къэзгъэлъэгъуащ. Псалъэм папщӏэ, Венецэм и архитектурэм щыщ зыгуэр къасщту адыгэ сурэтым щӏызгъуфынущ, си гум жиӏэ гуэр нэӏурыт сщӏын щхьэкӏэ. From Venice and put it on, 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 the, on a Circassian themed painting to convey a certain idea or a certain message. Хэкум и пщӏыхьхэр жыбоӏэ, Зейнэ, фӏэпщар. Иджы пщӏыхьыр хэкум укъакӏуэри къэплъэгъуа. Пщӏыхьу плъагъуу щытар иджы зэрыщытыр къэплъэгъуа, мис хэкур зэрыщытыр бощӏэр, болъагъур. Хэкур зыгуэркӏэ уи жагъуэ хъуа плъэгъуа, псалъэм папщӏэ, уи пщӏыхьхэм нэхъ дахэу, нэхъ дахэ гуэру хэтауэ, иужькӏэ нэхъ ӏейуэ щӏэкӏыжауэ. Дауэрэ сызэрыплъар пщӏыхьэпӏэм хуэдэ ар апхуэдэу дыдэ щыту. Зэтехуа, сытми пщӏыхьэпӏэмрэ нахуапӏэмрэ зэтехуа? Апхуэдэу къабзэу зэхуэдэщ. Тӏэкӏу уи арт ӏуэхум дыкъыхэкӏынщи, нет, зэрысщӏэмкӏэ, адыгэбзэкӏэ умыпсэлъэхыу, Налщыч укъакӏуэри зэбгъэщӏа си гугъэ адыгэбзэ, ара? Нтӏэ, сэ нэхъапэм зы псалъэ сыпсэлъэфтэкъым. Амман къалэ, къалэ инышхуэ. Дэ къуажэ дызэрыщыпсэуа, ари нэхъ тынш адыгэбзэрэ упсэлъэну. Ауэ Амман къалэшхуэ националхэр куэд, куэд, куэд щыӏэ. Иджы школым укӏуэрэ ар адыгэбзэ практик community диӏэкъым дэ. Арати, дгъэкӏуэда бзэри. Иджы. Илъэсипщӏ ипэ Къэбэрдейм сыкъэкӏуа адыгэбзэм седжэн щхьа. Тӏэкӏу сопсэлъэф, ауэ тэмэму дыхьа сопсэлъэфкъым. А жыхуэпӏа практикэр узэримыӏэр. Практикэр сыхуейщ. Ара. Узэреджэфым къыщынэмыщӏауэ, узэпсэлъэфым къыщынэмыщӏауэ утхэфрэ, уеджэфрэ? Седжэфу, сетхэфу, ауэ псори къызгурыӏуэкъым, ауэ сетхэфу, седжэф. Ну, нарт ӏуэрыӏуатэм теухуауэ седжэфу, ауэ псори къызгурыӏуэкъым. Культурэхэр зэбгъэпща, зэщхь-зэмыщхь уеплъа, зыбогъапщэри, адыгэ культурэр сыт хуэдэ культурэм нэхъ пэгъунэгъуу пщыхъурэ? Хьэрып культурэ, Европэ культурэ, Китай культурэ сытым нэхъ екӏуалӏэрэ? Си гугъэ мыст самурай культурэ нэхъ нэхъ нтӏэ иджи мыст Скандинавие кельтхэр я лъэпкъхэр нэхъ зэщхьщ си гугъэ. Согупсысри, Зейнэ, мы пщӏахэм сыт узэреджэнур? Мыхэр сурэт щӏыжысӏэр Коллаж пщӏым нэмыщӏ, компьютеркӏэ дизайн зэрыпщӏым нэмыщӏ иджыри боцӏэлэж мыхэр зыгуэхэх, ботхэж аращи, икӏи сурэтым ещхьщ, икӏи дизайн компьютеркӏэ, компьютер графикэми ещхьщи, дауэ узэреджэнур уи лэжьыгъэхэм? Япэ компьютер программи сощӏ Photoshop зэреджэр. Япэ Photoshop, итӏанэ принтри сощӏ. Абы нэужькӏэ мыст mixed media-ри сытелъхьэр, псалъэм папщӏэ мыст gold leaf жаӏэр. Gold leaf-р дыщэ тхьэмпэра, ари сытелъхьэр. И адрей нэгъуэщӏ mixed media-р сытелъхьэр иджи. Акрилик сэ сщӏэрэ, арати. Уи сурэт къыхэпхахэм соплъри, мыхэр сурэт цӏэрыӏуэщ, мы сурэт къыхэпхахэр, мис мы адыгэ сурэтхэр. Мыбыхэм нэмыщӏ куэд щыӏэщ иджыри адыгэ сурэт, ауэ мыхэр щхьэ къыхэпха Зейнэ? Псалъэм папщӏэ, мис мыдей мыдей мы нэхъ афэ джанэ щыгъыу мис мы лӏыр. И теплъэр зыгуэркӏэ уигу ирихьауэ ара, зыгуэр къиӏуэтэну хуейуэ ауэдэу? И таурыхъ иӏэщ, ауэ сэр щхьэкӏэ, си, си артым щхьэкӏэ ар нэгъуэщӏ псысэ щыӏэ. It's basically what I do is it's of course each painting, each picture has its own history, its own life story, but for me it has a. Сурэт лэжьыгъэ къэс езым и тхыдэ иӏэжщ, зы гъащӏэ псо къигъэщӏащ. Абы къыщынэмыщӏауэ, дэтхэнэ ӏэдакъэщӏэкӏми сэ хъыбар яхузиӏэщ. Ахэр зыкӏи зэкӏуалӏэркъым. Ахэм сигу щыхъуахэр, щыщӏахэр къаӏуэтыжыфынущ, мы дунейм лъагъукӏэ хузиӏэр жаӏэфынущ. I, I see it and how I, um, how, how I, I translate these, these pictures. Мис мыбдей мыбдей мы сурэтыр тӏэкӏу сфӏэгъэщӏэгъуэн, мыбдей сурэтышхуэ гуэр щӏа зы цӏыхухъурэ цӏыхубзрэ зэбгъурыту. Ара, абыкӏэ сыноупщӏынурат, ар ауэдэ гуэру. Мы а сурэтым мис мыбдей мыбдей щытыр дэ хэкумкӏэ щыслъэгъуауэ сщӏэжкъым ар. Ар си анэшхуэр, си адэшхуэр. My grandparents, they left the, the homeland early 1900s, so they were late to arrive to, to Jordan. It was still the Ottoman Empire at the time. Ди адэжьхэм хэкур щабгынар минрэ щибгъу гъэхэращ. Ахэр гувауэщ дэ дыкъыздэхъуа щӏыналъэм щитӏысхьар. Дауикӏ, си адэшхуэр абы щыгъуэм иджыри къалъхуатэкъым. Нэхъыжьхэращ хэхэсымрэ хэкумрэ. Лъэпкъ зэкъуэчауэ псор зэкъуэувэжын щхьэкӏэ фӏыуэ зэрыщӏэу щытын хуейщ. Культурэкӏэ узэрыщӏэным нэхъыфӏ сыт щыӏэ? А гупсысэр къыщӏигъэбыду Истамбыл щыщ адыгэ дизайнер Бишто Зэки и гъэлъэгъуэныгъэ Налщыч щекӏуэкӏат. Абы теухуауэ тщӏа нэтынхэр флъагъужауэ дыщогугъ. Зэки кӏэщӏу иужь иту хэкурысхэм гъэлъэгъуэныгъэкӏэ яхуэупсащ Иорданым щыщ дизайнер Къэрэгъул Зейнэ. Хэкум теухуа пщӏыхьхэр. Аращ Сэралъп Мадинэ и арт-центрым зыщызыуфэбгъуа гъэлъэгъуэныгъэм фӏэщыгъэ хуащӏар. Зенаб, Тхьэм фӏыкӏэ укъригъэблэгъэж. Нобэ Зенаб и лэжьыгъэм дежым дызэплъхэр художник цӏэрыӏуэм и лэжьыгъэу жыпӏэ хъуну. Допустим, Зенаб зэрылажьэ ӏуэхугъуэр искусствэм и хабзэкӏэ, искусствэ. Лъэпкъ зэкъуэчауэ псор зэкъуэувэжын щхьэкӏэ фӏыуэ зэрыщӏэу щытын хуейщ. Культурэкӏэ узэрыщӏэным нэхъыфӏ сыт щыӏэ? А гупсысэр къыщӏигъэбыду Истамбыл щыщ адыгэ дизайнер Бишто Зэки и гъэлъэгъуэныгъэ Налщыч щекӏуэкӏат. Абы теухуауэ тщӏа нэтынхэр флъагъужауэ дыщогугъ. Зэки кӏэщӏу иужь иту хэкурысхэм гъэлъэгъуэныгъэкӏэ яхуэупсащ Иорданым щыщ дизайнер Къэрэгъул Зейнэ. Хэкум теухуа пщӏыхьхэр. Аращ Сэралъп Мадинэ и арт-центрым зыщызыуфэбгъуа гъэлъэгъуэныгъэм фӏэщыгъэ хуащӏар. Зенаб, Тхьэм фӏыкӏэ укъригъэблэгъэж. Нобэ Зенаб и лэжьыгъэм дежым дызэплъхэр художник.